Ja, da könnt ich eigentlich schon die Trepp meine haben, oder? Da war's drin. Pass auf, Eisentreppen. Und Eisenslabs. Ja, gut. Schaut ein bissel beschissen aus, oder? Aber das können wir uns hinterher noch anpassen, wenn's uns nicht gefällt. Und da möcht ich wieder Eisenslabs haben. Gut, kann er haben. Ja, da hinten. Gerade groß. Mehr nicht. Ja, da grab ich nicht hin. Das spar ich mir. Was sagt denn da? Nicht bis um. Was sagt denn da? Bis oben. Da schau her. Ja, schaut mal, das muss noch weg, hä? Ist egal. Ja, und? Was gefällt ihm da nicht? Und da möcht er, was möcht er denn da? Grasslabs. Scheiße. Die hab ich drüben in der Kiste. Also auf Lothar. Einen Zaun möcht er. Ja. Ja, und da unten bleibt die sofort. Was sagt er? Night Creatures. Oh, die kommen gleich. Beiß mich. Combat Mode. Hey, ich bin immer im Kampfmodus. Durchgehend. Ja, jetzt kenn ich mich nimmer aus. Vor lauter Blöcke. Jetzt mal bis da her, gell? Nein. Ja, was möcht er? Tutorial. Jetzt ist er zufrieden. Ja, wer ist da? Der Lumpi. Was möcht ich denn da haben? An Tisch. Ja, schaut mal, ich sollt schlafen gehen, gell? Dann mal überraschen sie mich. Ja, gut. Ab ins Betterl. Pass auf, Grasschleps. Brauch ich noch. Aber hurtig. Ins warme Bett. Okay, Buam. Neuer Morgen. Und dann nemm ich noch schnell. Nein. Pass auf. Zaun und Leiter. Das wollt ich auch haben. Pass auf, Zaun und Leiter. Was ist denn da los? Ach so. Ja, gut. Ein kleiner Bug, gell? Ja, pass auf, Leiter. Da brauch ich ein paar mehr. Was haben wir denn da? Iron Fire Pit. Moment. Das Eisen ist fertig. Gleich noch einräumen, gell? Weil wir gerade mal da sind. Okay, Leute. Und wieder um auf die Baustelle. Die Baustelle in der Ferne. Pass auf, da rum wollen wir. Und da wollt er den Zaun haben. Wo ist er? Da ist er. Der Zaun. Da unten. Mein Gott, schau, wie es ausschaut. Total beschissen. Ah, siehst du, da muss ich wahrscheinlich wieder nachbessern. So wie meistens, gell? Ja, ich hatte mal wieder einen Aufstieg, gell? Ob er mir gefällt, ist die andere Frage. Meine Grasschleps. Weeds haben wir nicht. Moment, ein Gras hab ich. Und dann möcht er da wieder einen Stone Block Wall. Ja, und das kreuz und quer. Lava? Scheiße. Was sagt dann do? Die Leiter kann ich gern haben. Einfach zubauen. Und jetzt möcht er da den Stone Boulder Wall. Den hab ich natürlich nicht dabei. Steintreppe, die is auch noch. Was sagt er? Keine Steine mehr? Haben wir noch, gell? Ein bissel was. Aber was sagt er dann? Peakstone. Oh, den mein ich, hab ich auch nicht, oder? Ja, da möcht er Gras haben, gell? Pass auf, wie schaut denn aus? Möcht er weiter hinten? Nicht, oder? Ja, was haben wir da? Das ist ein Turm. Könnte sein, oder? Aber grad ein hohler Turm. Ja, pass auf, jetzt muss ich craften. Scheiße, keine Sticks mehr. Ja gut. Hab ich durchgeprügelt. Ja, und da kommt der Peakstone. Scheiße. Das heißt, da muss ich die irgendwann mal sammeln, gell? Den hört doch der Peakstone. Bedrock, ja, das hab ich. Und mittendrin der Peakstone? Nicht dein Ernst? Ja, wer ist da? Pass auf, da fehlt mir nix mehr, gell? Stone Boulder Wall, den muss ich mir erst mal craften. Also mein Schwein, ha? Ein legendäres Kletterschwein. Oh Gott, schön. Kriegt er die Krise. Pass auf, den da. Haben wir noch dabei. Was möcht er dann da? Medieval Crest Wall. Ja gut, das wird jetzt nimmer gehn. Die Waffenkammer. Ach so. Moment. Ja, pass auf, a Holz hätt ich, gell? Was möcht ich dann do? Yellow Concrete. Hab ich so was?